Núllstöð falls er hvaða gildi sem að setur inn gefur okkur 0. Einfaldasta leiðin til þess að skoða þetta er bara að tekna fallið. Ef við værum með fall sem lítið svona út, þá fer það í gegnum x-ásinn hér og hér. Það þýðir ekki að þetta sé x í aftur 0, heldur er þetta upsilon í aftur 0. Þannig að þetta eru x-gildin sem gef okkur, og ef við værum með kvarða á þessum, þá væri þetta cirka, þetta er nú illa að tekna hjá mér, þá væri þetta, núllstöðvar þessa falls væru x er jafnt og 2 og x er jafnt og mínus 4. Núllstöðuna getur verið 1, getur verið 2, getur verið margar, það fer eftir því hvers konar fall við erum með, það fer í raun eftir stigi jöfnuna sem við erum með, hvort þetta er fyrsta stigs, annar stigs eða þriðja stigs jöfna sem við erum að vinna með, en núllstöðin er sem sagt hvenær fáum við upsilon er jafnt og 0 og í hvaða x gildum.